Ibhodi yotywala kwiphondo leMpuma Kapa ibambe iphulo elithi Anti-Pens Down ngelinge lokulwa ukuzintyintya kwabafundi ngotywala xa begqibile ukubhala iimviwo zabo. Kuqapheleke ukuba abafundi bathi banxwelerheke kwiindibano ze-Pens Down. Le nto siyiqalisile uyenza uqala ngo-2021, 2022 sayiqinisa emveni kwesasithwakumbe. Siyayiqinisa ke ngalo lonke ixesha kuzawubhalwa ii-exams noba kungoJuni noba kungoDisemba, ngoba into eyenzekayo once bagqiba ubhala ii-exams bayenze zapati bathi ngu-Pens Down. So namhlanje sizobalumkisa abantwana besikolo into yoba mabangazenzi ezapati ngoba zinobungozi. Sithi siyilikhapha but akho nto imbi ukuselebrate ukubhala kwakugqiba kwakubhala ii-exam. Eyona nto siyinqanda yinto yokokuba xa besenza ezapati bayagaxeleka kwingozi ngoba bathini basela utywala gqithi kwezapati. So bona bavuya baselebrate ngokusela utywala baphele besonzakala njengoko kwenzekayo enyobeni. Kwenzeka laa nto bathi beyozonwabisa becelebrate uba begqiba ubhala ii-exams zikaJuni ngo-2022 kwaphela kusenzeka laa nto. Yayingu-Pens Down ke lo one. So sizonqanda loo nto, sizobalumkisa. So siye sicinga into yobana siyilikhapha masibe proactive. Bathi before babhale ii-exams siyishumayele le nto, sithethe nabo sibacenge into yoba bantwana siyanicela please sanukubusela utywala once nigqiba ubhala nikwezapati. Oonontlalontle bathi abafundi baye basele ngokugqithisileyo kwezi ndibano, nto leyo ebeka ubomi babo emngciphekweni. Abantwana bafumaneka bebazii-victims bebangamaxhoba xa bethi basele kakhulu utywala, kuba baphela begaxeleka kwiinto ezininzi ezinjengokufa, baphela begaxeleka ukuba zii-victims ze-rape. Zininzi ke izinto. Kodwa ke abantwana siyabangqongqwada kweli xesha lokuba kuzawubhalwa iimviwo zokuphela konyaka ukuthi babuyise unyawo baqhubekeke bajongane neemviwo zabo. Sinesicelo kubazali ukuthi babajonge abantwana ukuba bandawuni na ii-whereabouts zabo, bazame ukuba observant ngeyona ndlela because abantwana lelona xesha bathatha itshansi ngalo eli, ukwenzela uba kungabikho iziganeko ezinjengeziya bezenzeke eMonti enyobeni. So funeka abazali bavule amehlo kangangoko ebantwaneni. Abafundi abazimase eliphulo le-Anti-Pens Down bathi bafunde lukhulu kweli phulo kuba ngoku bazokukwazi ukuxhobisa nabanye abafundi malunga neziganeko ezinobungozi nezikhokhelwa ngezi ndibano. Here today we learned about how alcohol affects our minds as we are very young to consume alcohol. So as we are more mature, it affects our insides and everything. So Liquor Board is doing everything in them and their best to try and make sure that we don't go through that, we don't experience the consequences of consuming alcohol at a very young age. So this Anti-Pens Down campaign is basically about them protecting us from killing ourselves. Namhlanje apha sifunde a lot of stuff besixhotyiswa ke nobungozi of abantwana baconsume utywala baphansi kwe-age of 18 years old. So apha namhlanje ke sizoxhobisana loo nto ba siphume siye ngaphandle siyonqanda ontanga bethu kuba ke senzela future of this country. So sibambisene mandithi we can achieve anything. So namhlanje ke izipika zethu bezitsho kuba utywala sonto ifika ngokudala ikhona kodwa ke bayasixhobisa ubungozi babo. Le bhodi ithi indawo ezithi zithengisele abantwana abangaphansi kweminyaka eli-18 utywala ziza kuthi zixhuthelwe impepha zokuthengisa. Into esiyenzayo sithi sawuva ngoba kaloku siyaxelelwa zii-community members, siyaxelelwa nazezi ambassadors zethu, siyeva ngoku mos thina sisebenzisana kakhulu with the religious leaders and the traditional leaders and also the ward councillors and the ward committee members. So ngoku now that kukho le awareness and siyasiyibona ngoku impact yezi programs sizenzayo siyi-Liquor Board, and now that kukho le awareness siye sixelelwe sithunyelwe, sinayo mos thina ne-WhatsApp line apho khona kuthi abantu basifowunela khona. Sinayo nomnxeba ofelefele apho sixelelwa khona ngabantu be-community bangasixeli uba bangobani into yoba indawo ethile ithengisela abantwana, kukho abantwana abagcwalise kuloo ndawo. Siye size namapolisa ngoba that is criminal
Umuntu akafanelanga bayayazi kwi-conditions ze-license zabo ezihamba ne-license zabo. Kukwi-conditions pha kukho into etshoyo into yoba sumthengisela umntana ongaphantsi kwe-age of 18 years sukumvumela kwii-premises zakho. So once thina sizifumana ezo reports siyeza namapolisa sizodilishana ke ngoku naloo mntu wophula because kukho ukuphula umthetho. And xa seke ngoku siyiphande safumaniswa injalo siyayithatha i-license ngoba kaloku wophula umthetho. And asipheleli nje kuyithatheni i-license, we ensure into okokubana emveni koba siyithathileyo siyamonitharisha ukwenzela uba ungaqhubekeki ubuthengisa utywala. I-Eastern Cape Liquor Board ithi iza kundwendwela nakwezinye izikolo kwilizwe lonke liphela ngelixhobisa abafundi ngobungozi bePenstown. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Njongi, eGqeberha.